ça m'énerve, arrête pas de perdre sur ce jeu vidéo là, wow. Bon, ça va. On va voir un petit peu les photos qui vont se faire là pour poster. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. On s'en bat les couilles. Qu'est-ce que c'est que ce bruit là? Je peux pas être tranquille, c'est dégueu ça. Oh, c'est quoi ce délire là? Oh, tu veux quoi toi? Oh, tu me vois pas? Attends, là, est-ce que tu me vois mieux? Oui, c'est moi, la grosse sirène là. Eh, je te vois, hein? Ouais, tu voudrais pas arrêter ton bordel là, tu fais chier tout le monde là. D'accord, je vais arrêter ce bruit. En fait, non! On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, couilles, couilles. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. Ouais, t'es mignon, mais là t'arrêtes ton bordel, ok hein? Oh, sinon je t'éclate ta mère, comme ça. Ok? Ça alors? C'est ce que j'ai fait avec ta mère. Pour l'os. Tu l'auras voulu. Dans ce cas-là, je vais appeler le 2001. Attends, je reviens. On s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles, on s'en bat les couilles. Ah, et qu'est-ce que ça va faire? Eh bah, il va te remplacer. Non, je t'en supplie, ne fais pas ça, je t'en supplie, fais pas ça. Hi, I'm here to replace you. Enfin, je suis là pour te remplacer. Je suis meilleur que toi. Est-ce que tu sais pourquoi? Eh bien, je suis plus fort, je suis plus cher, je suis tout neuf, je suis beau et surtout je suis rond. Moi j'ai ça. This is at this moment when Jackson knew. He fucked up. Boum. On va voir qui c'est le plus fort. En attendant, abonne-toi. Non, t'as pas le droit de faire ça. Je reviendrai. Bruh. Alors Fufu, on continue la partie. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si elle vous a plu, n'hésitez pas à liker et à vous abonner. J'ai eu pas mal de bugs, donc voilà, merci d'avoir regardé.